Halo, my name is Neymar. Saya pemain bola dari Brazil. Oke. Saya punya teman namanya si Kribo. Siapa namanya ya, Kribo? Kribo, mana? Datang ke sini dong. Oke, aku datang. Saya adalah bukan Kribo. Masa dipanggil Kribo? Ini namaku nih. Nih, siapa namanya? Lihat dulu namanya. Oh, namaku David Luiz. Tinggal namaku David Luiz. Oh, jangan sembarangan memanggil nama orang. Saya juga punya nama. Aku juga punya teman loh. Dia main di MU, namanya Ryan Giggs. Ryan Giggs, sini dong. Oke. Nah, ini dia. Saya adalah Ryan Giggs. Umurku 40 tahun, tapi sekarang saya sudah pensiun dari main bola. Kenapa kamu jatuh? Oke, jatuh. Bangun. Ya. Kita bertiga dulu, kumpul dulu. Cing. Wah, batuk. Batuk. Dadah.